Герасимова Мария Андреевна сэҥээрэ оскуола олоҕуттан аламаҕай иэйиилээх амарах көрөөччүлэр абытай уот тыллаах араабылар кэллибит. Ааттаһабыт болҕойон айдааммытын аҥаарын. Оскуолабыт олоҕор онон-онон да буоллар көстөн ааһар омнуолары, орой мэник оҕолору, онтон да атыттары ох тыллаах чабырҕахха ойуулуу түһүөхпүт. Омсору сукунарга устук кыһаллахпыт. Оннук, оннук. Уруокпут саҕаланна учуутал киирдэ. Улдьаа үлэ уулуссаҕа сүүрэн көрөн эн уруогун аахпатах. Учуутал тылынан кээспит утуйан хаалбыт унаратын утары эппит үгүс буолта. Кур икки тоһуй түстэ. Дьэ иэдээн, мэник оҕо барахсан бэччиргилии мэлиннэ элэриҥнэс хоһооно суох хобдьоору быыһа суох бычыгырыы учуутал барын уруок буола турарын умна эстэ, атаһыгар кыһыыран ойон турда, оппуоһу тэптэ, ойон оҕуста, Ганя хатыйда. Оксы, оо дьоҕор, атаах кыыс сааттан бөҕөнөн Оронтутур Тунянцева оҥсыран суна кыҥкый бөҕөнөн киэргэнэ этэрин ырыкка кэлбитэ кинигэтин хаалларбыт этээтэ билэр тучкатын умнубут буруйдаах буолулар ийэлээх аҕата эбиитин эбээтэ. Айыы-айа атаах оҕо айдаан аҕа ийэ адаабыта айыы-айа атаах оҕо тый бу кимий? Кирдээх оҕо астаһаабыт түһүгэр бачат буолан хаалбыт болтуга мэнигэр өттүгэр сунар сааҕа сол буолбатынныгыта таҥаһыгар хатаммыт буолбаа. Оо, онтоотоҕо мырыын көстүү, буор сыыс бүрүллэн баахсыта мэлийбит бачыыҥката тиийбит. Оо, дьэ кирдээх оҕо, кэбис-кэбис. Киксэрэр кырдьыктаах киэптээх, кэмэлдьилээх кубулҕат майгылаах, аҕалаах тыллаах, сымыйалыыр идэлээх. Охсуо ханнаах онтон да оскуола түктэрэ кэмэлдьэр төрүт суох буолунна. Кылыс тылбыт кымньыы буоллун, эппит тылбыт экчи тиийдин үтүө быһыы үрдүү турдун үөрэх билии өрө үүннүн.